Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Nordic Ventures, MitID, Tusass. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareerpugut. Ullumikkut timersuut malinnaaffigisassarput maani KNR1-imi, tassaavoq suleqarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq. Unammiffik nummer 2-mi inissisimasut taakku malinnaaffigissavagut, aamma sanianiittut qiviallakaajumaarpagut. Unammineq tassa maanna ullaap tungaa unamminerit aallartinneranni inuusuttuaqqat U15-it pissartanngorniunneranni tassa kvartfinalinut killipput, taamaasillugu tassa ukunani unamminerni ajugaasuusut semifinalimut ingerlaqqikkumaarlutik. Unammineq assiliivitta isigisaa malinnaaffigisassarput tassaavoq Mia Rasmussen, Nattoralik Paamiuninngaanneersoq, iligalugu Kuluk Jensen, SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku unammissavaat Julia Johansen Rafaelsen, APK Aasianninngaanneersoq, taassuma iligivaa Minkus Kreutzmann, B-67 Nuumminngaanneersoq. Tassa Søren Lundblad takanna unammisussat makitsisippai uani unamminermi malinnaaffigisassatsinni. Unammisuusussat makitsisereerpai. Unammiffimmi saniani aamma kvartfinale pisussaq tassaavoq Zoe Thorén Nielsen, Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq, Zoep ilagivaa Leo Sørensen, SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku taava unammissavaat Rina Knudsen, Tennisklubben Qaqortoq, taavalu taassuma iligivaa Dickie Thorsteinsson, NBK, tassa. Søren, jeg tror, du skal bytte med Christian Filemonsen, for du har et hold lige bagefter. Christian Filemonsen, jeg vil gerne have dig til at være dommer på bane 2 i stedet for Søren. Allamut nikikkallalaartussaavoq Søren Lundblad aamma ukiorpaalunngortuni dommeriusartoq unamminermigooq allami pisariaqartinneqartussaammat taanna taarsilaannguariarlugu. Taava tassa kissasseqqaalaarallassapput, kissassereeriarpata dommeri peqqusiumaarpoq unamminerit aallartissasut. Taava tassa ukua unammiffiit marluk isigisagut tassa kvartfinalerfiupput, aamma unammiffiit allat aamma kvartfinalemi unammiffiupput, U17-it kvartfinali aamma aallartilerput. Tassa tassani kvartfinalemi U17-ini unammisussat tassaapput Ia Hofmeier, Tennisklubben Qaqortoq, taassuma iligivaa Dirk Eliassen, SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku unammissavaat Isabella J. Rafaelsen, APK Aasianninngaanneersoq, APK-rmioqatini iligivaa Kim Filemonsen. Tassa suloqarnermi klubbeqatigiinngikkaluit iligiissinnaatitaasarmata taamaasillutik aamma unammisartut klubbeqatiminnik ilissarsinikuunngitsut, unammeriaatsit assigiinngitsut pingasut unammissutigineqartarmata taakkunani unammeqataanissamut periarfissaqartinniarlugit tassa klubbeqatiginngisaminnik taamaalillutik ileqartarput. Taava U17-ini kvartfinale alla pisussaq. Tassaavoq, tassa ukua kvartfinalit malinnaaffigilikkavut tassaapput niviarsiaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik kvartfinalerneri. Tassa mixed doublemik taaneqartartoq taanna unammissutigissavaat. Taava tassa unammiffimmi allami kvartfinalissallutik piareersartut tassaapput Maja Jørgensen, B-67 Nuuk, iligalugu Calvin Christiansen, B-67 Nuumminngaanneersoq, aamma klubbeqatitik unammissavaat Judith Lundblad, B-67, aamma Indalik Isaksen, B-67-iminngaanneersoq, taakku unammissavaat. Taava tassa unammineq malinnaaffigisassarput. Piareerluinnalerpoq. Assiliivimmut qaninnerusut tassaapput Minkus Kreutzmann, B-67, iligivaa Julia Johansen Rafaelsen, APK Aasiaat, unammisassaat Mia Rasmussen, Nattoralik Paamiut, Uluk Jensen, SAK, Sisimiuninngaanneersoq. Kikkut aallartitseqqaartuumaarnersut. Akitsissutigineqarnikuummat. Tamarmik ataatsimik maannakkut pointeqalerput. Uluk Jensen Mia Rasmussenillu maannakkut aappassaa pointinnapput. Illuatungaaniillu unammisaat aamma aappassaa pointinnallutik tamarmik marlunnik maannakkut pointeqarput. Mia Rasmussen Uluk Jensenilu pingajussaa pointinnapput. Tassa unammiffiup titarneri allaanerusarput iligiiaarluni unammisoqartillugu titarneq avalleq. Tassa taanna tikillugu suloqaq tutsinneqarsinnaavoq. Ja, tassa pingajussaa Minkus Kreutzmannikkut pointinnapput. Tamarmik maannakkut sisamanik pointinnallutik. Kisianni tassa suloqqamik aallartitseriaalernermi titarnerit unamminerup aallartereernerani killiitinneqartut atornagit ingerlasoqartarpoq. Mia Rasmussen Uluk Jensenilu tallimassaa pointinnapput. Naligiinniannguatsiaqaat. Tassami ajugaasut semifinalimut ingerlaqqittussaapput. Maannakkut tassa Minkussikkut arfineq-pingasunut pointeqarput, unammisaat arfinilinnik pointeqartut. Qulingiluassaa pointinnapput. Qulissaa pointinnapput. Tassa pointit aqqarngat tikikkaangamikku minutsi ataaseq unikkallartarput. Tassani oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqartitsisoqartarluni maannakkut tassa Minkus Kreutzmannikkut Julia Johansen Rafaelsenilu. Aqqanilissaa pointinnammata minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqartitsisoqarpoq. Sungiusaasut ornigutilaarlutik siunnersuinissaminnut periarfissaqartarput minutsi ataatsip taassuma iluani oqaloqatigiilaarnissamut. Tassa klubbeqatigiinngitsut iligiillutik unammigaangata taava tassa taakkua iligiit pilersinneqarneranni klubbit suleqatigiittut akunnerminni aallartarpaat kina tassani aqutsiumaarnersoq aamma Minkus Kreutzmannikkut aqutsisooraat Victoria Rafaelsen APK Aasianninngaanneersoq. Taamaalilluni tassa unammineq ingerlaqqippoq. Aqqaneq aappassaa Minkus Kreutzmann aamma Julia Johansen Rafaelsen pointinnapput. Aamma suloqqap aallarterialernerani qulakkeerneqartussaavoq aallartitsivigineqartussaq piareersimanersoq. Arfineq aappassaa Mia Rasmussen aamma Kuluk Jensen pointinnapput. Arfineq pingajussaa pointinnallutik aamma. Minkus Kreutzmann aamma Julia Johansen Rafaelsen 13-issaa pointinneqarlutik suloqaq aallartikkaat sakkortunaarneqarmat 14-issaa pointinnapput. Aamma anivoq taamaalillunilu 15-eraarlutik. Tassa ukunani ajugaasut semifinalimut ingerlaqqissapput. Semifinalit aqagu pisussaapput. 17-issaa Minkus Kreutzmann aamma Julia Johansen Rafaelsen pointinnapput. Taava tassa aamma suloqarnermi aallartitsilernermi ketchup ammalortortaata qanoq portutigisumiinnissaa malittarisassaqarpoq. Ammalortortaat taanna portunaaraanni unammisaasut pointinnatsinneqarsinnaallutik. Naak nalaanniit portunerusumiissanngilaq. Minkus Kreutzmannikkut Julia Johansenillu una unammineq aqulluarpaat 19-issaallu sættimi siullermi maannakkut pointinnallutik. Taava tassa ataatsimik pointinnaqqikkunik sættimi siullermi ajugaasinnaallutik Julia Johansen Rafaelsen aamma Minkus Kreutzmann suloqqamut aallartitsipput pointinnaffigineqartillutik. Kisianni pointigut nikingassut taama annertutigimmat sætti siulleq. Tassa Minkus Kreutzmannip aamma Julia Johansen Rafaelsenip annaanavianngilaat. 21-ssaat. Una qajulerpaat. Aamma qulissaa maannakkut Mia Rasmussen aamma Kuluk Jensen pointinnapput. Lukas Kreutzmannillu 20-nik pointinnereersut. Tassalu sætsimi siullermi. Lukas Kreutzmann aamma Julia Johansen Rafaelsen. Ajunngilaq. Saavertussaanani saavertut. Nå. Immikkoortut siullermi ajugaassapput Julia Johansen Rafaelsen, APK, iligalugu Lukas Kreutzmann, 21-10. Tassa minutsi ataaseq qaangiuppat uani unamminermi immikkoortup aappaa aallartissinnaavissaaq inissisimaffinninnillu paarlaallutik. Sætsit aappaanni Mia Rasmussen aamma Knud Jensen ajugaassagaluarpata sætsit pingajuat aqqusaarneqartartussaavoq. Tassa pointilersuutit innaallagissamut ikkuttakkat atorlugit kisitsisoqartarpoq. Nunatsinni unammersuartoqartillugu tassalu sætsit aappaata aallartinnissaanut piareerput. Julia Johansen Rafaelsen siulliulluni uani immikkoortumi suloqqamik aallartitsissaaq. Suloqaq amiinnut tuppoq, taamaasillutillu sætsit aappaanni pointi siulleq Mia Rasmussenip Knud Jensenillu pissarsiarivaat. Tamarmik maannakkut ataatsimik pointinnillutik. Maanna aappassaaq pointinneqarlutik aallartitseqqaarput. Aammalu pingatsillugit. Tassa maannakkut nunatsinni suloqarnermi unammersuarneq arlalitsigut soqutiginaateqarpoq, tassa aasamut Qeqertarmiut unammiuaarnerat Island Games Tuluit Qeqertaanni Games-imi pisussaavoq. Tassungalu unammiartortussat toqqagaaniullutik uani unammersuarnermi takutitsilluarnermikkut toqqarneqarsinnaasunik inissisimalersinnaapput. Taamatuttaarlu assut manna januaarip naalernerani februaarip aallartimalaalernerani Arctic Winter Games ingerlanikuuvoq Canadami. Taavalu tassa inuusuttuaqqat tassani unammiartortarmata aappaagu 2024-mi Alaskami Arctic Winter Games pisussaammat aamma tassa inuusuttuaqqat aappaagu Arctic Winter Gameseqarnissaanut malugisassatut inississinnaasoq tassani periarfissaqarumaarput. Niklas Kreutzmann aamma Julie Johansen Rafaelsen tallimissaa pointinnapput. Mia Rasmussenip smasherluarpaa Nattoralimminngaanneersoq. Suloqqamik aallartitsineq. Ungasilaarlugu tutsinneqarmat. Illuatungaaniittut pointinnatsinneqarput aamma ingerlatiinnaat pointinnatsaat tikillugu maannakkut arfineq-marlunnik pointinnassimalerput Minko Skotsman aamma Julia Johansen Rafaelsen. Julia Johansen Rafaelsenip suloqarpatermut aamma tutsilluarpaa. Immikkoortut aappaa aamma Minko Skotsmanikkut ingerlalluarfigivaat. Maannalu qulissaa pointinnapput, tassalu pointinnattaatik ataatsimik ilarpassinnaagunikkit. Tassa minutsimi ataatsimi oqaloqatigiilaarnissaq tikittussaassavaa. Tassalu aqqanilissaa pointinnapput, taavalu minutsi ataaseq missiliorlugu oqaloqatigiilaarsinnaapput. Tassa Ulrik Jensen, Mia Rasmussenilu ukua qaninnerullutik oqaloqatigineqarput. Tassalu minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut piffissaatinneqartoq ingerlareermat sætsit aappaanni På bane 1, der skal vi have kamp nummer 251. Ingerlarpassinnaanngorput. Lulu Zettenmeier, KS11, mod Silja Jeremiassen, KS11, bane 1, og dommer, det er René Jeremiassen. Mia Rasmussenip ajunngivissumik illuatungaanik natermut tutsippaa, taamaasillutillu tallimassaa pointinnallutik. Aqqaneq aappassaa Julie Johansen Rafaelsen aamma Minko Kreutzmann pointinnapput. Illuatungaaniittullu pointit arfernat pissarsiaralugu maannakkut suloqqamik aallartitsissanngorlutik. Tassa aamma timaa toqqarluarlugit suloqqamik illuatungaaneerineq sakkortuaartumik aamma taamatut illuatungaaneeriarnissamut amerlasuut ajornakusoortissinnaasarpai. Arfineq aappassaa maannakkut Mia Rasmussen aamma Philip Jensen pointinneqarlutik aallartitsinerminni pointinnaffigineqarput Minko Kreutzmannip natermut tutsimmagu. Qulingiluassaa pointinnapput Mia Rasmussen aamma Philip Jensen. Illuatungaaniittut 15-inik maannamut pointinneqarsoq. Suu taamatut ingerlaannassagunik semifinalimut angunnissaminnut periarfissaqarluarput Julie Johansen Rafaelsen aamma Minko Kreutzmann. Tassa ikani unammiffimmi sanianiittumi Rina Knudsen, Tennisklubben Qaqortoq, iligalugu Kiki John Thorsteinsson, NBK, taakku ajugaapput 21-7, 21-8-mik, taamaasillutillu tassa Rina Knudsen aamma Kiki John Thorsteinsson U15-ini semifinalimut angupput. Ajugaaffigalugit Sue Thorin Nielsen, Kussak, 45 Qasigiannguit, aamma Liv Sørensen, SAK, Sisimiuninngaanneersoq. Ulu unammisut malinnaaffigisagut. Aamma sinissaminnik aamma qanilliartorput. Minkus Kreutzmann aamma Julia Johansen Rafaelsen 17-inik pointeqarput. Aamma taanna pointinnaffigineqartut. Assuan sætsit aappaanni Uluk Jensen aamma Mia Rasmussen ingerlalluarnerupput. Sætsini siullermi quliinnarnik pointinnaqqanikuullutik maannakkut taakkua pointit maanna sætsit aappaanni aammalu pointinnaqqallutik maannakkut. Tassa sætsimi sætsimut taama allanngortoqarsinnaatigisarpoq. Sætsi unammiffik naammassigaangat pointinnappianngitsut ilaatigut sætsit aappaanni allaanerussuarmik ingerlalersinnaasarput. Maannalu sukkanerarput Minkus Kreutzmannikkut illuatungaani Mia Rasmussen aamma Uluk Jensen 15-inik pointeqarput. Tassa pointit marluinnaat maannakkut amigaatigilerpaat Julia Johansen Rafaelsenip aamma Minkus Kreutzmannip uani kvartfinalemi ajugaasiusinnaanissaminnut. Pointi ataasiinnaq maanna amigaatigilerlugu. Tassa. Julia Johansen Rafaelsen aamma Minkus Kreutzmann 21-10, 21-15-imik uani kvartfinalemi ajugaapput, taamalu tassa semifinalimut ingerlaqqillutik. Julia Johansen Rafaelsen, APK, iligalugu Minkus Kreutzmann, B-67, 21-10, 21-15. Taava tassa suloqarluni pissartanngorniunnermi angusat malinnaaffiginiaraanni internettikkut nittartagaq Cup 2000. Taamatut atilik cup2000.dk iserfigalugu tassani unammineq nunatsinni unammersuarneq ujarlugu tassani angusat assigiinngitsut ataavartumik inissiortorneqartarput. Maannakkut unammiffik etsimiittut malinnaaffigissavagut, taakkua aamma kvartfinalerlutik aallartilermata. På bane 2, der skal være kamp nummer 271, damesingle U15. Olga Filemonsen, KS11, mod Ina Knudsen, Tennisklubben. Det er på bane 2, og dommer det er Ulla Hansen. Tassa kvartfinale ingerlasoq SCD-vik ukiup illuatungaanut sangatittariaqassuarput. Unammiffik etsimi unammimmata KS11-minngaanneersut Lulu Tegelmeier aamma Silvia Jeremiassen tassa Kangaatsiarmiut suloqarnermut peqatigiiffiat sinnerlugu unammeqataasut. Uvanga. Aajuku tassa kvartfinalimi unammisut. Ole Teckenmeier aamma Sylvia Jeremiassen tamarmik KS11-minngaanneersut, Kangaatsiaminngaanneersut. Tassa aappaa arfinileraartoq aappaa sisamaraarluni. Ajugaasoq semifinalimi. Taama seedingaqarpisi? Annguttussaalluni. Tassa uku unammisut. Niviarsiaqqani U15-ini kvartfinalemi unammisuupput Lulu Teckenmeier, KS11, klubbeqatini Sylvia Jeremiassen unammillugu, tassa tamarmik Kangaatsiaminngaanneersuupput. Taava unammiffimmik saniani Oppe Filemonsen, KS11, kiisalu Rina Knudsen, Tennisklubben Qaqortoq, aamma kvartfinalemi U15-ini unammissapput, taakku ajugaasuat aamma tassa semifinalimut annguttussaassalluni. Aappaa qulingiluanik pointinnattoq, aappaa arfineq-marlunut pointinnappoq. Tassa Kangaatsiarmiut siloqarnermut peqatigiiffiat KS11 siornatigut aamma Arctic Winter Gamesimi peqataasaqarnikuuvoq. På bane 3, kamp nummer 272, damesingle U17, Jonna Andreasen, JBF, mod Laura Grønlund, KS11. Dommer er Alice Lyberth, og det er bane 3. Taqqanilissaa pointinnattoqarmat Lulu Teckenmeier aamma Sylvia Jeremiassen unamminerminni minutsi ataaseq unikkassalaartussaapput sætimi siullermi. Lulu. Ina, Laura ikkerpaa. Aarusukkuninnga taanna maannaattoq. Sekundit arlaqanngitsut qaangiuppata tassuuna kvartfinalemi unamminerat ingerlaqqissinnaalissaaq. På bane 4, kamp nummer 208. Imminnut tassa nalunngitsukulerujussuupput. Aallartitsilersoq aqqanilinnik pointinnattoq. Unammisaa, qulinik pointinnattoq. Unammisaa tamarmik aqqanilinnik maannakkut pointinnassuulerput. På bane 4, kamp nummer 273, damesingle U17, Niviaq Kolstad med på hold 1 mod Birgitte Lundblad, B-67, 4. 11 aappassaa pointinneqarluni aallartitsinermini iluatsitsinngimmat tamarmik 12-nik pointinnersimalerput Lulu Tittenmeier aamma Silvia Jeremiassen tamarmik Canadiaminngaanneersuusut. 14-issaa maannakkut pointinnappoq. Tassa ulloqeqqata tungaanut inuusuttuaqqat kvartfinalerneri ingerlasussaapput. Taava tassa ulloqeqqata kingorna uilimut unammisoqassanngilaq aatsaat unnugu arfineq-marlunninngaanniit ingerlasimasut kvartfinalerneri pisussaapput. Taakkulu tassa aallakaatissanngilagut aqaguli semifinalit aamma unnuttalerlugit ingerlasussat taakku malinnaaffigiumaarpagut. Taava arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut aallarteqqissapput. Tassa finalit arfininngorpat pissammata. Tassa ukioq manna suleqarnermut pissartanngorniunnermi imatut aaqqiisoqarnikuuvoq bronzennanniinnertaqanngitsumik. Unammersuarnerit ingerlanneqassapput. Taava tassa taamaattumik arfininngorpat unamminerit tamarmik finaliujumaarput. 14-eraarluni illuatungaaniittoq 17-eqartoq maannakkut aallartitsissanngorpoq. Aamma sinaanoorpallaarlugu taamaasilluni pointit marluinnaat nikingassutigilerpaat. Natermut tutsillualaarpaa. 16-eraarluni illuatungaaniittoq pointit ataasiinnaq amigaatigigaa sættimik siullermik ajugaanissaminut aallartitsivoq. Tassa sættimik siullermik Lulu Tegelmeier 21-eraarluni ajugaavoq, Silvia Jeremiassen 15-eraartoq. Taava maannakkut inissisimaffinninnut paarlaapput. Taavalu tassa minutsit marlussuit taamatut periarfissaqarput uninngallalaarnissamut immikkoortup aappaata aallartinnissaata tungaanut. Taava tassa nukappiaqqat niviarsiaqqallu akulerillutik iligiiaarneranni kvartfinale maannamut naammassisut imaapput Maja Jørgensen aamma Calvin Christiansen. 22-20, 21-16-imik ajugaapput Judith Lundblad aamma Ingrid Isaksen, B-67-iminngaanneersut, ajugaaffigalugit. Taava U17-it aamma nukappiaqqat niviarsiaqqallu akulerillutik kvartfinalerneranni ajugaapput Isabella J. Rafaelsen, ABK Aasiaat, iligalugu ABK-rmioqatinik Kim Filemonsen. 21-13, 21-9-imik ajugaaffigalugit Ia Hoffmeier, Tennisklubben Qaqortoq, kiisalu Dirk Eliassen. Maannakkut unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Lulu Tegelmeier aamma Silvia Jeremiassen. Immikkoortut aappaanni aallartinnissamut maannakkut piareersarput. Tassa pointilersuut annertuussamaartoq iluarsilaanngualaariarlugu tassa Lulu Tegelmeierip aamma Silvia Jeremiassenip unamminerat ingerlaqqissinnaalissaaq. Istoortaanikkut pointit aamma amerlasuunik takuneqarsinnaatillugit malinnaatitsisoqartarami. Unammineq aallarteqqissinnaanngorpoq. Tamarmik maannakkut marlunnik pointinnapput. Una qaninnertussaavoq Silvia Jeremiassen. Illuatungaaniilluni Lulu Tegelmeier, tamarmik Kangaatsiarmiut KSL. Lulu Tegelmeier maannakkut sisamassaa pointinnappoq, illuatungaaniillu marlunnik pointeqarpoq. Sætip aappaa tassa ingerlavoq. Suloraaq ungasippallaamik tutsineqarmat. Lulu Tegelmeier pointinik pissarseqqippoq. Maannakkullu Silvia Jeremiassen pingajussaa pointinnalluni suloqqanik aallartitsissanngorpoq. Sisamassaa Silvia pointinnappoq. Tassuuna titarneq aamasoq sanimoortoq taanna siumut tikinnagu suloqqanik aallartitseriartoqartartussaavoq. Takusinnaavarput taanna tassami unammisut namminneq aalajangertussaavaa qanoq titarneq taanna qanitsigalugu aallartitseriarniarnerluni. Aamma takusinnaavarput Silvia Jeremiassen aallartitserialeraangami taanna titarneq siumut ungasinngaatsiarlugu inissittarpoq. Illuatungaaniillu Lulu Tegelmeier aallartitserialeraangami aajuna titarneq siumut tikingajaavillugu immarluni aallartitseriartarpoq. Lulu Tegelmeier maannakkut arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Suloraaq aninani matormattummat Silvia Jeremiassen pointinik pissarseqqippoq. Illuatungaaniippoq arfineq-pingasoraartoq. Arfineq-marloraarpoq Silvia Jeremiassen. Maannalu qulingiluassaa Lulu Pohlmeier pointiinnalluni. Pointi ataasiinnaq maannakkut nikingassutigivaat. Pointitigullu qulingiluarlutik. Tamarmik qulingiluaarlutik. Setsimi siullermi Lulu Pohlmeier ingerlalluarnerugaa maannakkut setsip aappaanni Silvia Jeremiassen ingerlalluarnerulerpoq. Maannakkut tamarmik qulingiluaaraapput. Maanna imatormut Lulu Pohlmeier suluaqqitsilluataarlugu pointinnittaaminik ilasivoq. Quleraarluni. Aamma uinninnittaani ataatsimiigaraa taamaalilluni aqqaneqarammat minutsit ataaseq nassaliorlugu. Qulaqatigiittoqarsinnaavoq. Saniatigut Noah Filemonsen, KSL, aamma Rene Knudsen, Tennisklubben Qaqortoq, naligeeqalutik setsimi siullermi ingerlapput 21-20. Taamalu tamarmik maannakkut 21-aarlutik setsimi siullermi ajugaasussarsimareerparput. Ukulu malinnaaffigisugut, malinnaaffigeqqissavagut KSL-iminngaanneersut. Lulu Pohlmeier aamma Silvia Jeremiassen. Lulu aqqanileqaaqqavoq. Assaartaattut tusaaneqarsimassarpata aatsaarsuinnaq setsimi siullermi Rene Knudsen, Tennisklubben Qaqortoq, Noah Filemonsenimit ajugaavoq 23-21-nik naligeeqaat taakku. Aamma ukua kvartfinalertut U15-ini. Lulu Tegmeier aqqaneq-marloraarpoq, Silvia Jeremiassen quleraaqqasoq. Taakku aamma maanna setsip aappaanni naligiinneroqaat, maannamut pointimik ataasiinnarmik nikialerlutik. Silvia Jeremiassen aqqanilissaa pointinnammat. Suloqaq ikaanngimmat Lulu Tegmeier pointinik pissarseqqippoq, 13-issaa pointinnalluni. Tassa pointit ataasiinnaq nikiassutigilerugaluarlugulu. Silvia Jeremiassenip suloqaq iluatsinniarluillattaammagu maanna pointit pingasunik nikingalerput. Aamma nikingassutaasut sisamanngorput. Lulu Tegmeier 15-eraarmat, Silvia Jeremiassen maannamut aqqanileraaqqasoq. Aqqaneq-aappassaa pointinnereerluni Silvia Jeremiassenip sigini qilerlualaarlugu aallartitsinissamini piareerpoq. Suloaq ikaartinngitsoorpaa, taamaasilluni Lulu maanna 16-issaa pointinnalluni. Morten Tietmeyer, 17-eraartoq, Silvi Jeremiassen, 13-eraartoq. Mandel 14-issaa Silvi Jeremiassen pointinnappoq. Ole Tietmeyer 18-eraarpoq, Silvi Jeremiassen maannakkut 14-eraartoq. Maanna 19-issaa pointinnissuni, pointit marluinnaat Ole Tietmeyerip amigaatigilerpai semifinalimut angusinnaanissamut. Suli angumerisinnaavaa Silvi Jeremiassenip kukkunersaarluarsinnaaguni. Ajornavinngilaq. Aamma qanilliallaqqillugu pointit marluinnaat nikingassutigilerpai. Maannakkut Ole Tietmeyerip pointit ataasiinnaq amigaatigilerpaa uani unamminermi amigaatigisinnaanissaminnut. Tassalu Ole Tietmeyer 21-15, 21-16-imik ajugaavoq. Taava unammiffimmi sanianiittumi tassiliivik sangutsilaassuarput tassani pissanganaqisumik unammimmata Orpa Filemonsen, KS11 Kangaatsiaq, aamma Rina Knudsen, Rina tungujortumik kiatereqarpoq. Sætimi siullermi Rina Knudsen 23-21-mik ajugaanikuuvoq. Tassa Rina Knudsen sætip aappaanni ingerlalluataarneruvoq. Maanna aqqanileraarluni illuatungaaniittoq pingasoraartoq minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarput. Sætimi siullermi naligiingaatsiareerlutik. Sætip aappaanni. Rina Knudsenip unammineq aqulluarnerujussuanngorpaa. Tassa sætimiit sætimut taama allanngortoqartigisinnaasarpoq. Ilaatigut taama pointerpaalussuarnik sætimi allami ajorsaareersut unammineq ingerlaqqikkaangat immikkoortumi tulliuttumi aamma ajugariasaarsinnaasarput. Tassa allanngortoqangaatsiarsinnaasarami taamaasilluni. 12-raarpoq Rina Knudsen, illuatungaaniittoq Orpa Filemonsen, pingasunik maannamut pointinnaqqasoq. Olav Hansen ukiorpaalukasinni aamma suloqarnermi dommerioqataasarpoq, aamma ukioq Arctic Winter Gamesertoqarmat. Albertian pisumi dommerioqataalluni. Maannakkut Rina Knudsen 14-eraarpoq. Obba Filemonsen, pingasuinnarnik maannamut pointinnaqqasoq. Aamma illuatungaanooriartarnini aqulluarnerujussuanngoramiuk Rina Knudsenip. Tassa hjørnetigut unammisartunut pikkorissorsuarnik nunatsinni unammersuarnermi peqataatitaqartartoq Tennisklubben Qaqortoq. 17, 3. Siornaassuanngorpoq. Tusarsaavallaarunnaamigaluarami maannakkut tassa aamma peqataalluaqqilerput. Peqataalluaqqileriartorput. Maanna tassa sætsit aappaanni Rina Knudsen 18-eraaqqavoq, illuatungaani Obba Filemonsen 21-eraaqqasoq. Maanna sætsit pointit marluinnaat amigaatigilerpai Rina Knudsenip semifinalimut angussinnaanissaminut. Serven over. 4, 19. Aamma illuatungaanoorluarpaa. Obba Filemonsenip takussaallu pointinnalluni. 6, 19. Kisianni tassa pointit marluinnaat amigaatigigai anguanissaminut. Unamminniarnissaq hjørnepisoraluartoq taamaattoq nikallujuiserpoq, maannakkumut tassa arfineq-aappassaa pointinnalluni. Arfineq-pingajussaat aamma pointinnappoq. Obba Filemonsen, Kangaatsiaq. På bane 3 skal vi have kamp nummer 274, damesingle U17. Maannalu pointi ataasiinnaq Rina Knudsenip amigaatigilerpaa semifinalimut angussinnaanissaminut. Aqagu semifinalitissapput. Illuatungaanili Obba Filemonsen qulingiluassaa maannakkut pointinnappoq. Tassa Rina Knudsen, Tennisklubben Qaqortuminngaanneersoq. Ajugaavoq. 23-21. Aamma 21-9. Taamaasilluni tassa aqagu semifinalimi unammisussammerluni. Taava tassa unammiffiup saniani U15-it kvartfinalertussat aamma maannakkut piareersarput. Nukappiaqqat ilagiiaarneranni. Tassa una sungaartumik kiatilik. Taava taartumik kiatilik tassaapput NBK-minngaanneersut Dickie John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen. Unammissavaat B-67-iminngaanneersut Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard. Pointi siulleq Dickie John Thorsteinssonip aamma Werner Knudsenip pissarsiarivaat. Taakkua Nanortalimminngaanneersuupput, NBK. Tamarmik ataatsimik pointinnapput. Tassa suleqqap aallarteriarnerani titarneq netsinut qaninneq sanimoortoq qaangerlugu suleqaq tuttussaavoq, naappallaamik aallartitseriaappat, soqarpat, tassa aallartitseriarfigineqartut pointinnattussaallutik. Sisamassaa Jackie John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen pointinnapput NBK Nanortalik. På bane 2, kamp nummer 275, damesingle U17, Isabella J. Rafaelsen, ABK, mod Maja Rasmussen, Naktualik. Det er bane 2, og Christian Filemonsen er dommer. Jackie John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen uani kvartfinalemi aallartilluarput. Maannali Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard pointinnattaamannik aappipput. Sisamaraartut Nanortalimmiut tallimaraaqqapput. Aamma unammiffiup iluani tutsinneqarneq tamarmik maannakkut tallimanik pointinnassimalerput. Minkus Kreutzmannip illuatungaanerluarmagu B-67-iminngaanneersut maanna arfinileraarput Nanortalimmiut tallimaraaqqasut. Illuatungaaneeriangaarsoq sakkortunerneqarmat. NBK pointinik pissarseqqippoq. Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard maannakkut qulingiluassaa pointinik pissarsipput. Aamma titarneq angunagu tulersoralugu soriannginnaramikku. Taamaattoq maannakkut pointinik pissarseqqipput Dickie John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen, NBK Nanortalik. Maanna tassa Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard siulliullutik 11 pointinnakkamik. Minutsi ataaseq qulequtigilaarnissaq tamanut aallartippoq. Illuatungaaniittut Nanortalimmiut arfineq-pingasunik pointinneqqapput. Pointit nikingassutaat pingasut. Qanorluunniit suli uani unamminermi pisoqarsinnaavoq. Sættimi siullermiippugut aatsaat. Tassa aamma ukiut arlalialunngorpaat Nanortalimmiut inuusuttuaqqat unammineranni peqataateqartarlutik Michael Abelsen. Tassani aamma NBK-mi ukiuni arlalinngortuni suleqataalluartut ilagivaat. Aqqaneq aappassaa Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard pointinnapput, illuatungaaniittut arfineq-pingasunik pointinneqartut. Aamma 13-issaa. NBK maannakkut suleqqamik aallartitseriaanermini titarneq qangilaalaannguaannarlugu inissilluarpaat. Unali aallarteriagaq iluatsinnagu pointinnaffigineqarlutik. Tassa nalorninartumut inissinnera aamma pointinnannermik kinguneqarsinnaasarami kisianni tassa aamma sungiusarlugu uteqattaartuarlugu nalunaaqutaq akunnerpassuit arlallit atorlugit suloqarnermi sungiusagassat taanna ilagisarpaat. Arlaatigut kukkuluttortoqarsimammat maannakkut NBK suloqqamik aallartitsisussanngorpoq. Pointi ataasiinnaq Minkus Kreutzmannip aamma Samuel Nygaardip amigaatigilerpaat sættimi siullermi ajugaasuusinnaanissaminnut. Illuatungaanoorneqarpoq sakkortunaarneqarlunili. Naligiimmersuleraluarlutik sættip siulliup naammassiartornerani Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard ingerlalluarnerulerput. Aamma iluatsittaqattaaramikku tassa suloqaq ammukanneq illuatungaanut noortittarlugu taava illuatungaaniit NBK-minngaanneersut suloqaq qummukanneq uterteriartussaallugu. Taava taamaasigaangat Minkus Kreutzmannimut ajornannginnerulertarami sakkortuumik illuatungaanooriarnissaq. Taanna inuusuttuaqqanik sungiusaasuusarnermini ukiorpassuarni Albert Damgaardip taanna aamma ilitsersuutigiuartagaasa ilagivaat. Tassa suloqqap ikaartinerani illuatungaaniittut qummorusussanngorlugit ikaarteriarneqartarnissaa eqqarsaatigineqartussat ilaanniittussatut tassa piumasaqangajuttarpaa. Tassa sekundit 30 qaangiuppata sættit aappaat aallartissaaq sættimi siullermi. Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard 21-12-imik ajugaapput. Unammivaat Nanortalimmiut NBK-minngaanneersut Eiki John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen. Aallarteqqinnermi Nanortalimmiut pointimik pissarsipput. Aammalumi iluatsilluarlugu. Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard maannakkut ataatsimik pointinnereerlutik. Aallartitsigamik pointinnattaaminnik kilasipput. Maanna aappassaa pointinnallutik. Maannalu Eiki John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen pingajussaa pointinnallutik. Tamarmik pingasunik pointinnapput. Tassa aamma suloqqap illuatungaanerneraani titarneq tunorlerpaaq qaninngorlugu inisseeriartarneq aamma pointerpaalukasiinnik pissarsissutaasinnaasarpoq. Nalorninakannersumik inisseriarsinnaagunikku taamaasillutik. Nalornisoorluni natermut tutsitsiinnartoqarpat. Pointinnattoqarsinnaalluni. Samuel Nygaard naatsumik nalorninalaartumik sumut tunnissaanut aallartitseriaammat naanaalersoralugu. Sorianngiinnarneqarmat aatsaannguaq aamma tamanna pointinnannermut kinguneqarpoq. Aamma Suloqaq qanivoq. Tassa maanna sætsit aappaanni pointit 11 Minkus Kreutzmannip aamma Samuel Nygaardip angugaat, illuatungaaniittut Dickie John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen, MBK, Nanortalimminngaanneersoq, sisamanik pointinnaqqasut. Taava tassa kvartfinalit maannamut naammassereersut Jonna Andreasen, JBF, Ilulissaninngaanneersoq, U17-ini niviarsiaqqani ajugaaqqammivoq 21-9, 21-5, Laura Brønlund, KS11, Kangaatsiaminngaanneersoq ajugaaffigalugu. Taava aamma niviarsiaqqat U17-it kvartfinalerneranni Niviaq Kreutzmann, Nattoralik Paamiut, ajugaaqqammivoq ajugaaffigalugu Judith Lundblad, B67, 21-6, 21-16. Taava U15-it nukappiaqqat iligiiaarneranni KS11-minngaanneersut Carl Peter Olsen aamma Mikisuluk Lundblad ajugaaqqammipput sætsit pingasut aqqusaaqqaarlugit Ari Enoksen, NBK, aamma Inuuteq Nielsen, NBK, 21-19, 11-21, taavalu 21-10-mik ajugaaffigalugit. Tassa sætsimiit sætsimut taama allanngortoqalertorsinnaatigisartoqartarpoq. Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard pointinik pissarseqqipput. Sætsit aappaat tassa aqulluataartorujussuugaat. Tassa arlaata perialerneraa iluatsinngitsooraangat arlamik peqalersoq. Illuatungaanerorialersoralugu piareersimanngitsoortoqaraangat aamma tassa taamaalilluni Suloqaq annerusumik attorneqarani natermut tussinnaasarpoq. Qulingiluassaa maannakkut NBK-minngaanneersut pointinnapput. Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard 16-eqarput. Tassa taanna illuatungaaneeriarnerani qummoorseriartussanngorlugit sakkortunngitsumik nutsit qulaatilaaginnarlugit illuatungaaneerisarneq pinngitsoorani qummoorlugu utertitseriaasussanngorlugit taamaalilluni tassa illuatungaani sakkortuumik ikaartitseriarnissamut periarfissarsiortoqarsinnaasarpoq. Tassalu unammineq naammassivoq. Minkus Kreutzmann aamma Samuel Nygaard ajugaapput 21-12, 21-9, ajugaaffigalugit Dickie John Thorsteinsson aamma Werner Knudsen, NBK, Nanortalimminngaanneersut. Taava ukua saniani niviarsiaqqat Isabella Rafaelsen, ABK, aamma Maja Rasmussen, Nattoralik Paamiut, kvartfinalemi unammisut. Sættimi siullermi Maja Rasmussen ajugaanikuuvoq. Tamarmik marlunnik maannakkut pointeqarput sætsit aappaanni. Titarnertunerleq tikinngilaarlugu tatsikkamiuk ilumut aniarnersoq imaluunniit isersimaannassanersoq nalorninartumut inissikkamiuk taamaasilluni pointinik pissarseqqareerluni aatsaaginnaq Maja Rasmussen. Tulleriiginnarnik marlunnik pointinik pissarsivoq maannakkut sisamassaa pointiinnarpalluni aallartitsilluni. Aammalu tallimmerpai maannakkut. Illuatungaaneerlualaarpoq Maja Rasmussen. Maannalu arfinilissaa pointiinnalluni. Maja Rasmussen arfineq-marloraarpoq, Isabella Rafaelsen maannamut marlunnik pointiinnaqqasoq. Sakkortungaatsiartumik ikaartikkaluarpaa. Suloqarlianivoq taamaasillunilu Maja Rasmussen arfineq-pingajussaa pointiinnalluni. Unali sakkortuuneertuusaarniarsinnarlugu. Sallaatsunnguamik ikaartitsilluni sillimannittoortitsinermigut pingajussaa pointiinnappoq Isabella Rafaelsen. Aamma taamatut iluatseqqillugu. Tassa portusuumik ikaarteqattaarneqareersoq taamatut nutsit qulaatilaaginnarlugit allannguilaarneq aamma sillimannittoortitsinermik kinguneqarsinnaasarpoq. Maanna tassa Maja Rasmussen iluassaa pointiinnaqqavoq. Maanna tallimassaa Isabella Rafaelsen pointiinnappoq. Sætsit aappaanniippugut, sætsimi siullermi Maja Rasmussen Nattorimminngaanneersoq ajugaanikuuvoq. Kvartfinale, tassa unammineq kvartfinaliuvoq. Maanna tassa Maja Rasmussen aqqanilissaa pointiinnammat minutsi ataaseq aninngalaarnissamut periarfissaqarput. Christian Dahlip taaka oqaloqatigivaa Maja Rasmussen. Christian taama ukiorpaalukasinni suloqarnermi Paamiuni Nattoralimmi aqutseqataasarpoq. Nuka Madsenip. Maannakkut Isabella Rafaelsen. Oqaluuppaa. Tassa tamarmik piareeqqanersut, dommeriusup qulakkeereeramiuk maannakkut aallarteqqipput. Aqqaneq aappassaa Maja Rasmussen maannakkut pointinnappoq. Taava tassa uani immikkoortup aappaani ajugaasinnaaguni semifinalimut angunnissamut periarfissaqarluarpoq Maja Rasmussen Nattoqalippaamiut. Tassa aamma ukiut arlallit kingulliit Nattoqalimmiut. Suloqartartut inuusuttuaqqani pikkorissunik peqataatitaqartarput. Arctic Winter Gamesini siuliini aamma nunarput sinnerlugu unammiartortut arlallit Paamiuninngaanneersuusarput. Det er William Schmidt, Nattoralik, nummer 21, Blomblad KS11. Dommer er Elisabeth Jensen, og det er bane 4. Tassa una U17-ini unammineruvoq. 17 taallugu ukiullit unamminera. Sætsit aappaat maannakkut Maja Rasmussenip aqulluarpaa. Aamma titarneq tunorlerpaaq angunngilaarlugu. Nalorninartumut inissikkamiuk pointinnattaani 17-inngortippai. Aamma uani tungaaneeruilluarpoq Isabella Rafaelsen. Arfineq aappassaa pointinnalluni. Aamma attoqillalaarlugit akunnattoornartumik taamatut illuatungaaneeramiuk aamma pointit pissarseqqippoq. Arfineq-pingajussaa pointinnalluni. Aamma pointit pissarseqqippoq, qulingiluassaa pointinnalluni. Isabella Rafaelsen, Maja Rasmussen, 17 pointinnaqqisut maannamut. Sætimi siullermi Maja Rasmussen ajugaanikuuvoq. Aamma akunnattoortitsilluarpoq Isabella Rafaelsen, qulissaa pointinnalluni. Suloq aqqanivoq, taavalu aqqanilissaa maannakkut Isabella Rafaelsen. APK Aasiaat pointinnappoq. Aqqaneq aappassaa maanna pointinnalluni. Sætsit aappaanni aallartinnerliuleraluarsinnarluni maannakkut ingerlalluataarnikulerujussuanngorpoq Isabella Rafaelsen. Maannali Maja Rasmussen 18-issaa pointinnappoq. 13-issaa Isabella Rafaelsen pointinnappoq. Aamma maannakkut pointinnaqqilluni 14-issaa pointinnalluni. Pointit pingasuinnaat maannakkut peqatigilerpaat. Pissagalersoortissinnaaguniuk. Pointerpassuarnik kinguaqqaleraluarnani illuanut saatissinnaavaa. Tamaat killinnermi aamma eqqarsartaatsimut tunngasorujussuarmiilersaarami. Taamaattorli una aallarteriarukku sakkortunaarlugu. Taamaasilluni tassa Maja Rasmussenip pointit marluinnaat amigaatigilerpai uani kvartfinalemi ajugaasuusinnaanissaminut. Isabella Rafaelsen, 17-issaa pointiinnarpoq. Maannali pointi ataasiinnaq nipiassutigilerpaat 18-eraarpoq. Maja Rasmussen Nittoqalaminngaanneersoq 19-eraaqqasoq. Maanna tassa pointi ataasiinnaq Maja Rasmussenip amigaatigilerpaa uani unamminermi ajugaasuusinnaanissaminut. Suloqarli anivoq. Taamaasilluni sætip aappaanni aamma Maja Rasmussen Nanortalik Paamiuninngaanneersoq ajugaavoq. Taamaasilluni semifinalimut anguulluni. Isabella Rafaelsen sætip aappaanni aallartinnerliorluni. Maja Rasmussen, Nanortalik, 21-ni, 21-ni. Tassa sætimi siullermi 21-nimik ajugaavoq. Sætip aappaanni 21-18-imik. Pissanganarsilaaraluarput. Illuatungaani aajuku unammipput aamma kvartfinalemi. Angutit inuusuttuaqqat Malik T.H. Petersen aamma Calvin Christiansen tamarmik B-67-iminngaanneersut. Malik T.H. Petersen aallartitsivoq. Sætimi siullermiipput. Aqqaneq aappassaa Malik T.H. Petersen pointinnappoq. Illuatungaanoorluarlaavippaa Malik ukioq Arctic Winter Gamesertoqarmat Albertami pisumi nunarput sinnerlugu unammiartoqataavoq aammalu ujammitigut pissarsilluarluni. Dommeriat Torben Sørensen ukiorpassuit maani nunatsinni najugaqarnikuulluni siornaassuanngortoq Danmarkimut nuunnikuuvoq. Taamaattorli aamma suloqarnermi dommeriuneq ukiorpassuarni naallutereerlugu Danmarkimi aamma ingerlateqqikkamiuk. Aamma unamminerni annertuuni dommeriuartullattaasarpoq Torben Sørensen. Allaat ukiumi unammiffiusumi maanna ingerlasumi Tysklandimi unammersuarneq German Open dommerioqataaffiginikuullugu. Titarnermik nakkutilliisutut tassani Torben Sørensen dommerioqataanikuuvoq. Tassa unammersuarnermi taamatut annertuuni dommerit arlaliusarput. Aallartitseriarnermik nakkutilliisut, taavalu titarnermik nakkutilliisut, taava taassuma saniatigut taanna dommeri. Calvin Christiansen. Naa, Malik T.H. Petersen. Suleqqamik aallartitsivoq. Calvinip illuatungaanooriarniakki iluatsinngikkaa. Malik T.H. Petersen. Maannakkut aallartitsivoq aamma Calvinip. Suloaq illuatungaanut ikaartinngilaa. Unali aallartitseriaaneq Malik T.H. Petersenip iluatsippallaanngilaa. Animmat taamaattumik Calvin Christiansen pointinnappoq. Malik T.H. Petersenip inornartumut inissillualaavippaa. Malik siornatigut Paamiormiut peqatigiiffiat Nattoralik sinnerlugu unammeqataasarpoq. Nunaanni Nuummi najugaqarnermini I-67 sinnerlugu unammersuaqataalluni. Sætimi siullermi. Malik T.H. Petersen, 21-14-imik ajugaavoq. Maanna minutsit marlussuit nersaartulaannguariarlutik. Immikkoortup aappaa aallartissinnaalissavaat. Tassa aamma taanna U17-ini kvartfinaliuvoq. Taava tassa ulloqeqqata tungaanut kvartfinalit maanna malinnaaffigisagut ingerlapput. Immaqa ulloqeqqat qaangilaarsinnaavaat. Taava taakku unamminerit maanna ingerlasut naammassippata. Taava ualimut unammisoqanngikkallassaaq aatsaat unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut unamminerit ingerlaqqissallutik. U17-ini niviarsiaqqani Niviaq Kreutzmann Nattoralik aamma ajugaavoq Judith Lundblad B-67-iminngaanneersoq 21-6, 21-16-imik ajugaaffigalugu. Taava niviarsiaqqani U17-ini kvartfinalemi ajugaavoq Jonna Andreasen, JBF Ilulissat, ajugaaffigalugu Laura Brønlund, KS11, Kangaatsiaminngaanneersoq. Taava unamminermi malinnaaffigitsiakkatsinni Rina Knudsen, Tennisklubben Qaqortoq, ajugaavoq Robert Filemonsen, KS11, ajugaaffigalugu. Taavalu Kangaatsiarmiut unamminerat malinnaaffigisarput Lulu Techenmeier aamma Silvia Jeremiassen unammimmata, tassani Lulu 21-16, 21-16-imik ajugaavoq. Taava nukappiaqqat U15-it ilagiiaarneranni Carl Peter Olsen aamma Mikisuut Lundblad KS11-minngaanneersut Ari Enoksenimut, Inuuteq Nielsenimut NBK-meersumut ajugaapput. Taavalu Maja Rasmussen Nattoralik aamma Isabella Rafaelsen unammimmata Maja Rasmussen ajugaavoq. Isabella Rafaelsen ABK Aasianninngaanneersoq Maja Rasmussenip ajugaaffigivaa 21-9, 21-18. Maannakkut Malik T.H. Petersenikkut Calvin Christiansenillu unamminerat ingerlaqqippoq. Sinaatungaanut Suluaq anivoq. Taamaasillunilu aamma Calvin Christiansenip illuatungaanerulluarpaa. Malik T.H. Petersenip illuatungaanerujakki. Anisimmagu Calvin Christiansen. Pointimik pissarseqqeqqammerpoq, aamma tallimassaa maannakkut Calvin. Sætip aappaani pointinnalluni. Anilersuaralugu sorianngiinnaramiuk Suluarli aninngilaq. Taamaasilluni Malik T.H. Petersen pointimik pissarseqqilluni. Calvinip illuatungaanerujakki iluatsinngilaa. Alik T.H. Petersenip suloqaq illuatungaanerulluarpaa. Aamma pikkorissikasiuvoq Alik T.H. Petersen. Calvin Christiansenip suloqaq illuatungaanerulluarpaa. Alik T.H. Petersen aqqanilissaa pointinnammat maannakkut. Minutsi missiliorlugu. Uninngallatsialassapput. Manna. Sætsit aappaat ingerlaqqissinnaanngorpoq, sætsimi siullermi Malik T.H. Petersen 21-14-imik ajugaanikuuvoq. Maanna aqqanileraaqalluni Calvin Christiansen. Arfineq-marloraaqqasoq aaqqaneq aappassaa pointinnappoq. Malik T.H. Petersen aallartitseqqippoq. Qitinik tunoqqullugu iluatseriaraluarpaa, tamannali iluatsinngilaq, taamaalilluni Calvin Christiansen arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Kisianni sætsit aappaat Malik T.H. Petersenip aqulluataartorujussuuaa. U15. Det er Dickie John Thorsteinsson, NBK, mod Ari Enoksen, NBK. Det er Olav Hansen, der er dommer, og det er bane 3. Malik T.H. Petersen pointinik pissarseqqippoq. Tassa taamaasilluni semifinalimut qanillilluinnaqqavoq Malik T.H. Petersen. Malik T.H. Petersen illuatungaaneruillualaavippoq. Calvin Christiansenip suloaq taartinngilaa taamavillunilu Unammineq naammassivoq. Malik T. H. Petersen, 21.914. Taavalu sætsit aappaanni 21.9-imik ajugaalluni semifinalimut ingerlaqqippoq. Kvartfinale uani unammiffimmi saniani ingerlavoq. Tassani unammillutik Kim Filemonsen, APK Aasiaat, unammillugu Helge Josefsen, Nattoralik Paamiut. Tassani dommeriuvoq Alice Lyberth. Aamma naligeeqqaat sætsimi siullermik Kim Filemonsen, APK Aasiaat, aamma Helge Josefsen, Nattoralik Paamiut. Kim Filemonsen aallartitsivoq. Illuatungaanerulernerali iluatsinngilaarmat aamma pointinik pissarseqqilluni. Taamaasilluni pointit ataasiinnaq maannakkut akiuussutigivaat. Sætsi siulleq maannakkut ingerlavoq. Helge Josefsen, 17-issaa tunniunnappoq. Aamma nalorninartumut titarneq tunorlerpaaq angunngilaalaarlugu suloaq inissikkamiuk 18-issaa pointinnappoq. Aamma tassa pointit marluinnaat Helge Josefsenip amigaatigigaa uani sætsimi ajugaasuusinnaanissaminut. Killormut una taajortuuleraluarikka. Kim Filemonsen, aana qaninneq Aasianninngaanneersoq. 21.16-imik ajugaavoq. APK illuatungaaniippoq. Helge Josefsen, Nattoralik Paamiut. Sætsit aappaat tassa aallartigaluarput. Tassa namminneq aalajangersinnaavaat minutsit marluk anersaartulaarnissaanut piffissaliunneqartartoq tamakkerlunga torusunnerlugu imaluunniit aallartiaajunnaarusukkunik aamma tamanna moqqaasitigisinnaavaa. Kim Filemonsen. Saqqamik illuatungaanerugaluarnermini iluatsitsinngilaq. Taamaasillunilu Helge Josefsen maannakkut pingajussaa pointinnilluni. Atammut tutsillualaavissorpaa Helge Josefsen. Maanna tassa sisamassaa pointinnilluni. Tassa sætsimiit sætsimut allanngortoqarsinnaasarpoq. Sætsimi siullermi Kim Filemonsen, APK Aasiaat, 21.16-imik ajugaavoq. Maannali sætip aappaata ingerlanerani. Helge Josefsen. Aallartilluarneruvoq. Arfineq-aappassaa pointinnappoq. Kim Filemonsen maannamut ataatsimik pointinneqasoq. Angaasuuallalaarluni. Siuatungaanoraarnera tungaatinnginnamiuk. Taamaasilluni Kim Filemonsen aappassaa pointinneqarluni maannakkut aallartitsivoq. Aamma, angaassaa, aamma Kim Filemonsen. Pointinnappoq. Titarneq tunerlerpaaq, avunngilaalaarlugu, inissikkamiuk Helge Josefsen, Nattoralik, arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Aammalu una Kim Filemonsenip siuatungaanoorluartupiloorujussuuaa. Sisamassaat pointinnalluni. Aallartinnerliuleraluarnini iluarsiartorpasippaa Kim Filemonsen. Maanna tallimassaa pointinnalluni Helge Josefsen. Qulingiluassaa maannakkut pointinnattoq. Tassa taakkua teqeqquanut inissitsinniarsariaqattaarpaa, maannalu illuatungaanoornerani suloqaq anisilaarpaa. Taamaasilluni Kim Filemonsen arfinilissaa maannakkut pointinnappoq. Sivisujaamik suloqaq itaarteqattaataqaraluarpaat. Maannali anivoq, taama qulissaa. Helge Josefsen pointinnappoq. Maanna tassa Helge Josefsen aqqanilinnik pointinnammat minutsit ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarput. Sætimi siullermi ingerlalluarnipilussuugaluarluni sætip aappaanni Kim Filemonsen kinguaqqavoq. Kisianni suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Arfinilinnik pointinneqqavoq Kim Filemonsen, APK Aasiaat, Helge Josefsen, Nattoralik, maanna unikkassalaarnermi aqqanilinnik pointinneqqasoq. Tassa sekundit arlaqarunnaaraangata dommeriusup ilisimatittarpai taamaasilluni angalallutik unamminerup ingerlateqqinnissaanut piareertussaallutik. Helge Josefsen aallartitsissaaq aqqanilinnik pointinneqqalluni. Siuatungaanoorikki iluatsinngilaa. Maanna tassa Kim Filemonsen arfineq-aappassaa pointinnappoq. Nalorninartumik tunissillualaavippaa Helge Josefsenip titarnerup tunerlerpaap killerpiannguani arfineq-aappassaat pointinnalluni. Unali inissilluarpallaarnagu taamaasilluni Kim Filemonsen arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Pointit pingasut angoqqakuttoorsinnaavaa suli. Aalluni pointinnattoq aamma ataatsimut ilavai. Maanna pointit marluinnaat amigaataalerput. Taartillualaartorujussuuaa, pointit ataasiinnaq amigaatigut nikiassutigilerpaat. Maannali Helge Josefsenip qanillineqaleraluarluni uinnattaani 13-inngortippaa. Suleqqap itaartinnerani toqqinaalaaramiuk Helge Josefsenip, taamaattumik Kim Filemonsenip inornartumut inisseriarnissaminut periarfissaqarluarnini atorluarlugu pointinik pissarseqqippoq. Illuatungaaneerialernerani katsiap sivimmilertaanik eqqorpallakkamiuk Helge Josefsenip, taamaattumik itaarteriagaa sakkortuallaarunnaarluni. Tamarmik maannakkut 14-eraarput. Tassa pointinik arlalialussuarnik Kim Filemonsen kinguaqqanikuulluni. Maannakkut pointimik ataatsimik siuarpoq 15-eraarluni. Helge Josefsen Nattoralimminngaanneersoq. Unammillugu maannakkut tamarmik 15-inik pointinnassimalerput. Helge Josefsen uani immikkoortumi ajugaassagaluarpat immikkoortut aqqusaaqqaarlunga ajugaasussarsiortussaassapput. Sættimi siullermi Kim Filemonsen ajugaanikuummat 21-16. Maannakkullu Helge. Illuatungaaneerniarnermini sakkortunaarivoq. Taamaasillutik tamarmik maannakkut 16-eqaarput. Tamarmik 20-qaarlutik inississagaluarunik. Tassa ajugaasussarsiornermi. Tamarmik 20-qaassagaluarpata pinngitsoorani tamatuma kingorna pointinik marlunnik siuaqqanikkut aatsaat ajugaasoqarsinnaavoq. Kim Filemonsen maannakkut 18-eqaarpoq, Helge Josefsen 17-eqaartoq. Illuatungaaneerluataartupiloorujussuuaa Kim Filemonsenip. Sakkortujaamik illuatungaaneeruffigineqarnini akilluaramiuk. Unalu aamma inissilluarlugu. Pointit ataasiinnaq amigaatigilerpaa uani unamminermi ajugaasuusinnaanissaminnut. Ajornakusoortorujussuartut isikkoqaleraluarami, taamaattoq allannguivoq. Maannali 18-issaa Helge Josefsen pointinnappoq. Suli angumerisinnaavaa 20-20-mut killissagunik pointinik marlunnik siuartoqaqqaarluni aatsaat ajugaasoqarsinnaalertussaassinnaalluni. Kukkunuersaartariaqarpoq tamanna anguniassaguniuk aammalumi tassa pointi ataaseq nikiassutigivaat. Anivoq, taamaasilluni tamarmik 20-qaarput. Taamaalilluni tassa maannamiit pinngitsoorani pointinik marlunnik siuartoq ajugaassaaq. Uani immikkoortumi Kim Filemonsenip una illuatungaaneerluarpaa. Tamarmik 21-qaarput. Taava 23-qqaartoq maannamiit ajugaassaaq. Aammali 22-22 angussagaluarunikku 24-moortussanngorsinnaallutik. Holger Josefsen. Maannakkut pointinik ataatsimik siuarpoq, 22-21. Tassalu sætip aappaanni Holger Josefsen 23-21-mik ajugaavoq. Immikkoortut taassuma naajartornerani Kim Filemonsen siuaqqallattaaleraluarpoq. Immikkoortut aappaanni aallartinnerliorluni pointerparujussuarnik kinguaqqaleraluarnini iluarsillugu pissangatitsilaavissorpoq. Tassalu maannakkut sætsit pingajuat aqqusaarlugu aatsaat ajugaasussarsiниartussanngussallutik. Una kvartfinaliuvoq, ajugaasuat semifinalimut angutissaaq. Semifinalit aqagu pissapput. Tassa unamminerit kingulliit maannakkut ullaap tungaa pisussat ingerlapput. Taakku naammassippata, taava tassa Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmi unamminerit unikkallassapput unnuup nalunaaqutaq arfineq-marlunninngaanniit. Unamminerit ingerlaqqilerumaarput inersimasut kvartfinalernerit tassani pissammata taakkuli aallakaatissanngilagut. Aqagu ulloq tassa semifinalerfik ataatsimut aallartissapput. Taava taakku unamminerit siulliit inuusuttuaqqat unamminerit naammasseriarpata unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunninngaanniit inersimasut semifinalerneri pisussaapput. Arfininngorpat unammersuarnerit naggaserlugit nalunaaqutaq ataatsimut aallartikkumaarput. Helge Josefsen siulliulluni immikkoortut pingajuanni aallartitsivoq. Tamarmik ataaseraarput. Illuatungaaneerniarnera iluatsinngimmagu maannakkut Kim Filemonsen pointinik marlunnik pissarsivoq. Maannalu aamma pointinnattaani pingatserpai. Sætsit pingajuanni Kim Filemonsen aallartilluarpoq. Maannamut sisamassaa pointinnereerluni Helge Josefsen suli ataatsimik pointinneqqasoq. Kisianni immikkoortut aappaanni takuarput pointerpassuarnik kinguaqqaleraluarneq qanoq allanngortillugu pissangatitsineq pilersinnaasarnersoq. Helge Josefsen aappassaa pointinnappoq. Kim Filemonsen.